furnace, menghasilkan suhu tinggi yang stabil sehingga proses pemurnian emas lebih maksimal, sehingga emas yang dihasilkan lebih bersih dan bernilai tinggi dibanding metode peleburan manual. Gold furnace mampu mencapai suhu tinggi dalam waktu singkat. Ini membuat proses peleburan lebih cepat dan efisien, sehingga kamu bisa mengolah lebih banyak emas dalam waktu yang sama, memungkinkan penambang melebur emas dalam jumlah yang lebih banyak sekaligus. Ini sangat membantu jika produksi emas dari pengolahan sudah cukup banyak. Jika kamu seorang penambang emas, memiliki gold furnace bukan hanya mempermudah proses peleburan, tapi juga membantu mendapatkan emas yang lebih murni, mengurangi kerugian, dan meningkatkan keuntungan dari hasil tambangmu. Untuk memudahkan Anda, kami juga menyediakan jasa packing dan pengiriman hingga barang tiba dengan aman.